dydd, ledled Caerdydd, mae rhythm yn datblygu. O sŵn y strydoedd i fwrlwm busnesau lleol, mae symffoni o waith sy'n cadw'r ddinas hon yn fyw. Yn union fel y ddinas, mae byd opera wedi adeiladu ar lawer o ddwylo, llawer o grefftau a llawer o dalentau yn dod at ei gilydd. Mae cerddoriaeth Priodas Figaro wedi cael ei gynnwys mewn mwy o lefydd na fy tasglu feddwl. O The Shawshank Redemption i Trading Places, o Willy Wonka i Pride and Prejudice, mae hyd yn oed Zombieland a The King's Speech wedi gwehyddu y gerddoriaeth yma i fewn i'w straeon. Ond er y byddwch chi'n adnabod y gerddoriaeth, yr hyn ella na fyddech chi ddim yn wybod ydy faint o waith sy'n mynd i fewn i greu opera. Faint o gyd-weithio sydd ei angen i ddod â rhywbeth fel Priodas Figaro yn fyw? Felly, tro nesa dach chi'n clywed cerddoriaeth Priodas Figaro mewn ffilm, cofiwch, dim darn o gerddoriaeth yn unig ydi o. Mae o'n draddodiad, yn grefft, yn fyd cyfa yn aros i gael ei ddarganfod yn fyw, yma ar y llwyfan.